Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapu kanipagayam tayo a naglinged itinagan a Winnie, manipod probinsya ti Quirino. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak a naayat a dumdumngeg ditoy programam. Naawi sakmet anang ipatulod iti surat ko tapno innak ibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Aklonak a nagbalinak amaag itinagan ni ayat. Nagpaloko ak iti lalaki nga addaanan iti pamilya. Gaputa masikugak idin, nagsardengak iti panagadal ko ket nagawidak ijay lugar mi. Dito'y kung arudan arugyan ti ag salaysay. Masikugak, tatang. Alinya, garangganjang. Pagawanandak ko man, tatang. Asinaw ti amati si Kugmaw. Asinaw. Kwa tatang, ni Romel, namamok ijay syudad. Kahit ikasar na ka. Day tangarot ti parikot, tatang. Day nakmabalin nga ikalaysa. Ngamin, kasadon. Adan pamilya na, tatang. Anya, uray kamitayin, Winay. Nangipanam iti panunot mo, ha? Nasirib kamit ti kunak. Ngam apay adi mo inusar ti utik mo. Tatang. Sinayang mo dagiti rigat kan sakripisyo mikin ka. Pag may saka lang arudan nga anak, ngam pinaay na kami pa iti arapap may parahin ka. Pagkawanandak ko man, tatang. Ay, tsak amukin ka, Winnie. Makaamukan iti biyag mo. Dakkel met gayamen tatyan mo, friend. Ay, one friend. Kabulanak nga rudan. Iso a medyo marigatan nga kuti-kuti. Diyak makakonsentrate nga online selling. Talaga akasta, friend. Kasta akmet laeng idi masikugak. Ado dagiti kayat kong aramidan, jak maaramid. Gaputa dakkel kat nga rudan ti tiyan ko. Ay, naku namon, friend. Ang imbagkan ka, tada nila kay mo akatulungam. Siyak ngay, awan da dumaanam na maag. No di ti bagik laeng. Aging ka di ita, kat kagura da kapay lang, dagiti dadakkel mo, friend? Wan nga ron. Ang maawatak matkit di ida Pinaay ko nga minti pa apda ang makaadalak. Iso jak ida mapabason. No apay akas jeti trato da kanyak ita. Agan anos kalata, friend. Patyak amawatan dan tumat lang ti kastaan na pasamakyan ka. Nang runa, inton ipas ngay munton ti anak mo. Day tamat ti kanayon ko nga ikarkararag, friend. Mala, maturog kan balungwan. Apaya si katyagaw awer, Rosita. Sa tinumanan, tinapanan din na laing anak mo. Ay na, nagpaili lakay. Tanya manan tinapan na inarabi ni Jailay. Madam dama, masikog tumanag. Ilmo, Garampa nga talaga jay anak mo. Nagngato ti arapaap ko idikin ko ara. Ngam nagpasikog kit din ti jaske a babae. Tirigat na, awan may parang nangaama ti anak na. Ampang tumay. ay, husto day tan lakay. Nalpasan, at daditan. Inpas ngayon ti ubeng. Ti rumbang nga aramiden ta, katulungan ta abumangon. Saan kat akarkaro nga imamagta ti anak ta. Ay, di inak ngamin maawatan, Rosita.
Maawatan ka, lakay. Ang maanyangay nga road kat nailawan mo ti anak ta. Data ti dadakkel na. Iso adata nga road ti rumbang makaawat kan kwa na. Aklunan tan ti kastoy anagbanagan na, Elmo. Sigurado ka ka din, iti day ta pangadang mo, Winay. Wala nang. Masapol nga aga brudak. Tapno adda pang biyag ko iti anak ko. Ay kat, adakan ka No talaga nga iso ti ammom apagsayaatan yaw nga agina. Wala nang. Kat dawatat ti tulong yo. Ibatik pailaan ka na kayo ti anak ko. Kabayatan ti panagtrabahok iti adayo. Ay kapilitan tawa mo daduma pangital kam. No saan ada kamila ang kanitatang mo. Nanang. Di ka agdanag, Taiwanan may ti anak mo. Da kami kanitatang mo ti makaammo kan kwa na. Agyaman naklaunay nanang. Katjak tumaumang agkid daw iti pamakawan kada kayo. Pasensya kayon No saan ko atinong paltiin karik nga agadalak imbag. No siyakla amaysa. Napakawan kan anak ko. Anyangay nga raw kat nailawan kamat. Talaga siguro akasta ti biag. Ang yaman nanang. Awan anyaman na, anak ko. Igaid mo kiti ag trabaho, kabayatan anapigsa kami pa'y kanitatang mo, amangaw awer iti anak mo. Iti kasta, makaurnong ka para iti masakbayan yaw nga agina. Kahit nakamiro kalimot lang ni Winay, iti pagutangan na, bakit? Ay, awan ka no nga rudlakay. Amagankit din no adda ammaw. Iti kasta, mabayadan mo tanja anak ta ti placement fee adaw-dawatan ti agency nagaplayan na. Nilang modelya ti amok ngagpapautang di ti lugar tayaw. Di ka didelya tagalaod simbaan ti bagbagam lakay. Way, Ay kano da magkuadakkel ka no nga agpaporsyento da ijay. Kan saan nga agpautang no awan collateral apirmaan yaw. ay kat isaldata yun ato ibalay kan loti tayaw. Anya, agam lakay. Isunto pa lang ati umuna abayadan, apaman na makapawit ti anak ta. Sigurado ka lakay. Uy, bakit? Isaldatan ti balay kan loti tayaw. Tapno masulbaran ti parikot ti anak ta. Kaya't mo asawon, peke ti agency nag-applyam, friend? Ay, when friend, ado kami alinong ko day dyan nga agency. Intaray da ti placement fee mi. Dakkel agatad tinaala da, manipod ka dagiti padak nga aplikante. Ay, unay matlakit din agasat mo, friend. Ay, naku namon friend. Diyak nga rodan ammo no niya ti aramidak. Maburibura na kuna yan. Sapay nakasalda ti balay kan lote mi. Pangalaak ngay nga tan iti pagbayad ko. Aguray ka. Naibaga tay gayem ko nga agsapsapol kano ti amo na iti may sapay akatulong. Dakkel kano ngamin ti balayda. Iso kasapulan na ti kadwang aglinis. Amangan no kayat mo. Kayat ko friend. Sa dino ngay dayta. Ijay Manila, friend. Imbag ijay ta medyo dakdakkel ti sweldo ngam dito ayan tayo. Kayat mo ka dita damagak. Barang saan da pa'y nakasapol. Sige man friend. Ano sa ko na kaysa jaawan? Lay, si kamot gayam dilya. Wan, inmayak ta umayak manen agsinger, Elmo. Ha? Ay, kwa. Awan pa'y mo't pagbayad ka. Ay, kasanungay dayta. Nabaybayagan ti utang yu kanyak. Din makkelan at agpurporsinto kat nga rod. Ay, pasensya ka na talaga, Delia. Talagang awan pa'y pagbayad ko. Ay, makauman ti kasta. Kasapulak una yan ti kwarta. Agbayad kayo mutten Awan mo't nga ron pangalaak iti pagbayad ko. No kasta nga rod, pumanaw kayon ditoy. Ha? Iggam ko ti kasuratan ang nagpinirmaan tayo ide. In collateral yu ti balay kansularyo. Isu ano kunam nga awan kwartam, kukwak nga rudan ti balay kansularyo. Anya? Ay, saan
Maasi ka kumamot ka na kami, Adelia. Sana balay, ikarigatan mi nga idiskitaran ti utang mikan ka. Inutan mi abayadan. Basta saan na kami kumamot na papanawan ditaw. Pangaasim, Delia. Nasaya at nagawid ka, anak ko. Wan tatang, imbang nga ron ta pinalubusan nak ti amok a nagbakasyon, kalpasan ti makatawan a pa nagtrabaho kadakwada. Nasaya at nga ron ano kasta. Isu na lang da parikot, anak ko. Ha? Anya day tatang? Ang mga no papanawan da tayo, niti balay tayo. Anya ti kayat yu asawan tatang? Dakilain ti utang tayo ko ni Delia. Agpurporsyento nga main. Imay idinaminsan nga aldaw kat kastaunay ti pungtot na. Sige tatang, mangkita ak iti mabalin ko apag diskitaran iti pagbayad tayo kan kuana. Anya, nagdakkel matan day tanga utanga mo ini. Kasapulan mi nga minunay ti kwarta madam. Uray ikas sayo iti binulan asweldok ti utangag madam. Awan nga min sa bali a pangalaan mi. Ang mo ini, di tayo mat masigurado no aginggat ka no ti kadam dito'y balay ko. Ha? Ang mga numatayak ton kat di ka pa'y nakabayad iti utang mo. Madam, Lading itak ngam saan ka mapautangan. Nang runa kat babaw nan kalang. Kan maysa, awan mat amok a pangalaam iti pagbayad mo. Malaksid iti ipapasweldo kan ka. Sigurado abakat kanton, ngam di kanto pa'y lang nakabayad iti gatad nga utangam. nagrigat lakit din aya ti agbalin a marigrigat. Talaga saan da ka pautangan? No amuda a marigrigat ka laeng. Ay, una yan aya ti biyag. Tinasaya at mapana kun iti silid na madam. Iti kasta, marugyak matan ti aglinis. Ay! Anya ka matan mo ini? Di ka pa'y ang tuktok mo. Sorry Ti amok ngamin katawan tao dito'y silid na madam. Agdalusak ko man. Kas makita mo to, ang daldalo sa kun. Anong sige, si kamanlaang ti agdalos dito'y tamapanak aglaba. Sigod matasyak ti agdaldalos dito'y silid na madam. Itaman pa'y akon di dalos ni Aida iti silid dagiti amo mi. Kat no siyak matinakato ka dito'y ngagdalos. Ti jewelry box matinakaparabaw iti lamiseta. Nakalukat mat. Nagadong alahas. No tsak agbidot. Balitok amin dagitoy. Nanginalakit di ti balor dagitoy nga alahas. No alaag amin dagitoy. Kan ilakok. Addan pagbayad mi iti utang mi kanina na Delia. Santo matan amapukaw ti solar kan balay mi. Pakawan anak, Diyos ko. Sino kada kayo tinangala kadagiti alahas ko? Ni Winnie tinagdalos iti siledyo, madam. Inalam ka di dagiti alahas ko, Winnie. Kukwa, saan madam? Awan inalalak. Iso tinangala, madam. Oy, Winnie, aklo naman asi ka tinangala. Di ka mangiramraman. Awan tinalak, madam. Awan. Sa dino tinangipanam kadagiti alahas ko, Winnie? Sa dino? Awan inalalak, madam. Patsundak ko, ma. Awanan ka itibain! Gusto ko man, madam. Mamati kayo kumakanyag. Awan inalalak ka alahas yun. Nagtalakakan ka. Tinulungan ka. Ngam kastoy lang ti subad mo kanya! Madam, awan tinalalak. Amo ti Diyos. Di mo iramraman ti Diyos iti saritaan tawin eh. Di nakalaan iti kakasta drama.
Ibagam no lang ipanam ka dagiti tinakaw mong alahas ko. Tanusan, paibalod ka. Gusto na itan, Margarita. Di ka makibiyang dito'y Arturo. Tamangan no si kapay ti pangidas alak iti pungtot ko. Gusto na itan, kunakman. Kaasimat ni Winnie, iti pampamayam kenkwana. Apay ayang ay sakit mo dahito ababawnan, ha? Wano at dalimad a relasyon nyo. Margarita, Ha? Di nakpakibiyangan ko nakmat. Nagbasol daytoy ababawnan. Iso amasapul nga rod, amadusa. kunak manu na po kaw nagita nga alahas iti jewelry box mo, Margarita. Diyak matimbaga na po kaw amin ti karga ti jewelry box ko. Naksayan ko na. Napukaw ti 24 karat arelok. Kastamatan ti 24 karat a kwentas ko. Sigurado ka? Amangan mo't noon na misplace mo lang. Kasano ko maama misplace ko? Kadyak mat ir-irwar dagi jay. Tanangam ngamin ati makisarita ka ni Winnie. Di kag dardaras unos. Kasarita may tinasayaat. Iti kasta agpuno. Ay talaga dakas kanyak na yababaw no di na isubli dagiti inala ng alahas ko. Amo ti Diyos tatang. Awan inalalak nga alahas ni madam. Pudno, agis tayo nasulisog ak karagijay nga alahas. Ngamjak intuloy nga inala. Gaputam mo kasan arumbang. Mamati akin ka anak ka. Ang kasalunaytaan. Ipilit mo ni Dunya Margarita at inakaw mo nagiti alahas na. Wan nga ron tatang. Matanagan kami kaninanang mau. Ang mga no idarom na ka na dya Dunya. Mariribu ka na kunay. Aywan gayam. Nagsingir ka di manan ni Nana Delia. Sanay, napanak ngamin nakisarita ken kuana. Imbagak ti mapaspasamak itaken ka. Naasyan siguro, isa di nakanun puwersaan na singiran. Ken di nakanumot ten almanan ti sular ken balay tayo. Basta inutan tayo kano abayadan tinautang tayo ken kuana, anak ko. Madam. Oh, apay ay da, aday baga. Ay, ko, madam. Kasano ni Winnie? Papanawin nyo ka din dito'y balayo? Saan? Ikaro na titinakaw na arelo ken kwentas ko. Agtatakaw day ti ababaw nan. Di mo ibat batyan iti kanan na. Bayam ngagbisin. Ay, wala, madam. Rumbang na laang amadosa nga po iti inaramid na. Paturugan nyo pa ikit di ang iderwar. Wano iti garahe. Baya mamaturog iti salas. Ngam iti datar ti pagidan na. Saan nga iti sofa? Wan, madam. Mayat tikas na. Tapno agnakam day ang Winnie. Winnie, Apay ka di, madam. agtrabaho ka oray dis oras tirabi. Nga, madam, nabambanog ako. Kan may sa anak pa'y anangan apulos. Agkakapsuta kon, madam. Mabisin ako na yan. Maululawak paikit din. Ka, tagreklamo ka? Kayat mo ti pumanaw kasta ka de? Ha, padasom ti pumanaw. Tapaibalod kan at talaga. Madam, Agtatakaw ka. Dakas ka ababawnan. Mananggundaway ka. madam, Agtrabaho ka. Ngam saan kaamangan kan agsweldo. Ikarom dagiti tinakaw mo. Nawatam! Diyos ko. Sikat ti makapanagnak nga awan kinapudno dagiti ipababasol ti amok kanyak. Pudno agistay nasulisog ak anangala ka dagiti nga alahas. Nga amumat nga insublik matlaang. Gaputasaan akabailan ti konsensyak. Agyaman ak. Gaputa inlisinak iti pakaisagma akak.
Iso na lang taapay akas to'y matanti mapaspasamak kanyak. Awan relo kan kwentas nga inalak. Amom day ta, Diyos ko. Lawlawagam kumamat ti panunot ni madam ko, apo. Itikas na, sardangan nakmat na napapabasulan. Anya, kat kumustan ti anak ko, tatang? Nasaya atin, ti kasasad na anak ko. Binilin nak ni nanang mo, nga yawag ko kanukin ka. Tapno amumait no niya ti mapaspasama kiti anak mo. Tatang, Nara, di ka nagsangay. Tinapatag kat na ispala ni ti pagganti apo ko may. kaya't ko una yun ti agawid. Ngamaan yan, tadyak mat mabalin na pumanaw dito eh. Di nakmat ngamin palubusan ni madam. Adda si ti Diyos anak ko. Amaw, kan mamati akarumar tumot laang ti kinapudnaw. Basta itultuloy mo laang tagsingsingpot dita. Di ka agaramay diti mabalin na pagungtan ken ka ti amaw. Kang runaan ti amin. Di ka mauma, ako mararag iti Diyos anamarsoa. Oh, ato Winnie, mangan ka. Sir Arturo, Jak kanunungan teraramiden ti asawaken ka. Siya akon tiagkin daw iti pasensya. Gapo iti kasjay nga ugali na. sir, Ala, mangan kan. Di kagdanan tanalinis na ita. agyamanak Sir Arturo. Atoy, itad munto iti inamin ton umay ditoy. Imbag lang nga gastusen da para iti inaldawa kasapulan da. Sir Arturo, Wala, awata mo. Di kagdanag tanalinis tintensyon ko. Awata mo, Winnie. Madam, agpakada akon. Ne, anyat kayat mo asawan, ay da. Ay, ikaw, madam. Agabrudak namin. Iso apumanaw akong dito'y balayo. Ne, kalat na itapangadang mo Ay, kinapudno na, madam. Nabayagan a planok tagpakada-kada kayo. Iso na lang ang takanayon kayo matabisi. Iso nga itakla ang ama ibaga, madam. Ha? Pumanaw akong inton bigat matlaang, madam. Sige, madam. Patuloy akon. Kit agyaman ak unay kada kayo, madam. Sige, Aida. Jak kumakayat apumanaw ka, ngamawan maramidak. San abali, tadamot ni Winnie nga agbati, madam. Di mon samot kabailan nga awitan dagitabag mo. Agpatulong kan akin ni Winnie. Ay, ikwa, saanin, madam? Kabailak da ito'y. Ay, anyamatan. Natnagmatan ti may sabag ko. Kunakmat ngamin nga agpatulong kalaangan kin ni Winnie. Kita, naibundaris ti karga ti bag mo. Nakalukat mat ngamin. Mabit man lang. Tayrilok day ta. Ay, saan, madam? Kapadpada na lang siguro. Rilok da ito, madam. Nan kita agman. Ay, di yung iggaman. Rilok da ito ko na lang arudan. Kita kuna. Ay! Daytoy ti sapulok arilok. Hawanan kay ti pain ay da. Si kagayam tinang takaw iti daytoy. Kan daytoy pa'y kwentas ko. Ay, kwa, madam. Ay, saan ako nagtatakaw? Ang mga nuing kabil ni Winnie itibag ko da ita arelo kan kwentas. Tapno agparang asyak tagtatakaw, madam. Ay saanan nga susurot ti bagbagam ay da. Kunam arelom, kan kukam ti kwentas. Sa ita, bagam ngayong kabil ni Winnie di tabag mo. Ha? Hawanan kay ti bain. Idarong ka. Ay, kwa, madam. Sorry, pasensya kayon. Sorry talaga. Nailaw anak laang. ay na, agyaman tayo iti Diyos anak ko. Gaputarim warmat laang di kinapudno.
Wananang, talaga nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, sinong batan na dagiti kararag ko. Kad, anya nga iti planom, ituloy mo ka di pa iti agtrabaho kada Madam Margarita, unaw, agtalinaed kan dito'y balay. Agtrabaho aklata kadakwada, ananang. Isupay nga minti masweldok. Sana bale, tanagbaliw matan ti trato na kanyak. Saan na nakasla idi anaungat. Kasla isupay kat din ati mababain ang makisarita kanyak. Ay kat talaga ang mabain siguro na gapoy iti inararamid na kan ka iti kalabas. Agasem man, tano namin ano na ka at tinungtong pa. Pinagsasawan na ka iti saan amalamlamot ti asaw. Binisen kan dinusan na ka, gapo iti basol adi mo mat inaramid. Nanang, itatarim mo rin ti kinapudnaw. Til-til mo na nantibain na. May sama day jay nga ayda, kunamlan santa santita, gam iso magayam ti rinukar ti panunot na. Ti amok idikat agnanayonon nga ikarok ti basol ajakmet inaramid. Ngampod noonay anaayat ti Diyos, gapu ta dinak binaybayan. Dinmawat nga rod iti pamakawan ni Madam ko kanyak kat nagbalin ana ornos tilin nangan mi. Binayadan na pa'y ti utang mi kaninana Delia, nga awan dinawat na akasukat na. Kat ita, isupayan ti mang papaadal iti anak ko. Dito'y ko anapanaknakan nga uray kasano ti panangidadanas ti padam a tao ken ka, no lakit dita di ka umibat iti Diyos anamarswa, iso ti mang tarabay ken ka. Aging galaangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti panakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Winnie. Ken ka pagayam, Winnie. No napasnek ka nga agkararag, namnamaem amasungbatan amin ti anyaman adawat mo kenkwana. Kasta ti kinabilag ti kararag pagayam ko. Tay ko na dangarodan, ti tao ang mairoruman, Diyos ti manarakan. Alakastan pagayam, Winnie, kat pagyamanak mo ti kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway, may samanan asurat ti intay ikkanbiag ditoy laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam anaglinged iti nagan a Lawrence. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Lawrence. Sigod nga OFW ijay Saudi. Ngam ita, adda akon ditoy Pilipinas. Adamat basit negosyo nga as asikaswak, kabayatan ti panagtrab-trabaho kadagiti aw-awatag a kontrata, manipod kadagiti dadakkel a kontraktor ditoy Benguet. Idi adak pay iji Saudi na amamok ni Melanie. Naadaan kami iti relasyon agingga anagsikog daytoy. Nagawid kami ditoy Pilipinas tapno agkalaysa. Ket kalpasan ti kalaysami, nagsubli akmet laeng iji Saudi tapno agtrabaho.
Inyalaak nga rod ida iti apartment tapno isupay laang ti pagnaedanda kabayatan a maararamid ti balay nga ipatpatakdar ko. Dito'y ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Nagpawit ka din ti asawa, Melanie, anak ka. Wan, nagpawitan. Ngamjak pa'y laang napaninala. Apay ka di tatang. Ay, kating kaalaanan Tay kanakbat iti kwartak. Masadotak pa'y arumor tatang. Inton malamton. Pangan-anwan nyo ngamin ayay ti kwarta. Ay, kating gatang kumat iti vitamina kanak ko. Awirin nyo nga rod ti anak ko. Tarumwarak tatang. Di ka danag. Tas akong ti makamoy ti anak mo. Basta agsubli ka dagos, Wan, mabiitak lang tatang. Mapan ko lang alaan ti impaw it ni Lawrence. Ikanakman iti kwartam, Milanay. Mano ti kasapulan nyo, nanang? Uray 2,000 laeng. Imbagla ang apagpuunak iti sugal, ijinatayan inton rabi Ato nanang. 3,000 day ta. Wow! Agyaman anak ko. Talaga anagasat kamot anak asawa kin ni Lawrence anya. Pagkunaan nyo, mat nanang? Wen ata nagdakkel ti panagtalak na kin ka. Hagasam man, ta ipawpawit na amin kin ka, maggedan na. Ay katrumbang na laang tasyak mangarod ti asawa na nanang. Pawpawitan na mulaang kaday da abalayan. Adamat ano maminsan? Umay alalaan ti kabsat na. Manungay mo, tiswildo ni Lawrence ijay sauday. Dakkel samot. Saan mat nga iso ti dakkel, nanang? Apag husto laang mat ti ipawpawit na. Adumat laang ngamin ti paggastusan na ijay. Kan may sa, agpatpatakder pa'y iti balay. Aywan, kumusta mo tan, ti balay nga ipatpatak deryaw? Malmalpasan amangan no umakar kaminton ijay inton umay abulan. Mayat ang araw. Agnaad kamin tumatan dito'y bagyaw no umakar kayo iti kabarbaro abalayaw. Katwan ananang, awan parikot iti dayta. Umay kayon tulat ta. Hello, bakit? Kumusta ngayon? Nasaya at matlat talakay. Si Kangay, kumusta ka mat dita? Kasi ti Diyos, nasalon atak madlata, bakit? Ayun kayam, imawag ni Manong Albert itay. Mabalin niyo kayo ti umakari jay balay. Nalpasan. O sige, taibagak nga rod kada nanang agpabagyo da. Itikas na, at nakadwak amang yalis kadagiti kagawaan dito apartment. Uwan kung nakit di ano at dada dita. Nagawid damot lang ang idikalman. Taada ka no asikaswan ni tatang ijay tanon. Kastaya. Wen, lakay. Ay kat awagam nga rod ida tapno at dakaduam, bakit? Wen, awagak ida inton madamdama. Imawag mo't lang gayam ti cargo box itay. Amangan no i-deliver dati box inton bigat. Apag husto nga rod, ijay kunton balay alukatan no sumangpet. Imbag ijay tanalaw-lawa. Uwan si kanton ti makaam mo amang bingay-bingay. Kita am tumatan ti para ije balay. Tao may ito alaan ti kapsat ko. Wen, Sige nga rod, umawag ak tumanen. Putden tan ti saritaan ta, tagsubli ako ni ti trabaho. sige, agan-anad ka dita, Lawrence. Wen, katagyamanak. Bye. Ay na, nakadumot lang na gito ya chocolate kandilata. Inalam sa mat amin ng bakit, Saan mo't lakay? Adupay mo't tinabatay. Kaya't mo asawa, iyawin mo amin na gito. Katuan iyawit tayo to inton agawit tayo. Ang amno ita, dito'y tayo pa'y mo't Agbakasyon tayo pa'y dito'y bagyaw. Ayun Anyang iti serbito na kalabalay ti manugang ta. No awan mo't agnaad. Isupay agawit tanto, inton maumata dito'y. Awagam kit di mo't animaris ka ni Rex na umay damot dito. Wan, umay damag kano inton next week, lakay. Una, kasi damot no di da umay dito. Tudua da lang iti balay.
Daimbag di ka oy ka kompleto ti abas tutay aw. Naku namon, lakay. Hello, bakit? Nakaalag iti 2 bulan na bakasyon ko. Kayat mo asawan, agawid ka? Kailiw kayo ngaminan iti anak ta. Kaya't kayo mata makadan na. Kan siyempre, kaya't kumat makita iti personal ti balay a nagrigrigatak. Ha? Oh, apay kaslasaan ka naragsak bakit? Ha? Ay, kwa. Saan ba't nga hiti kasta, Lawrence? Naklaatak lang amin. Siyempre, maragsakan akmat, At least, nakaala ka iti 2 bulan a bakasyon mo. Wen bakit? Diyak nga rod ni naman na ma-aprobaran. Naimbaglaangan ata na singpat ti boss ko. Kwa, ibagam to nga rod no kaano ti eksakto apet sa ti panagawid mo. Tapno makasaga na kamimat, Wen bakit? Ibagak to apama na makapabuka kiti plane ticket ko. Juan, o sige baliwan tanto manen ti agsarita. Adupay nga min ti aramida. Sige bakit? Agsubliak mo iti trabaho. Bye! Anya ka mutin bakit? Apay ngay adi mo mat imbagbaga dito'y mat gaya man balay nga agnana dagiti dadakkel ken kakabsat mo. Ay, kwa. Pasensya kan lakay. Diyak matan na ibaga nga agpaisukan ka. Sorry no nalipatak nga imbaga. Di mat inggatangak ni tatang iti tricycle. Asino nga yan ti mangibibiyahe ita? Tadadamot dito yan. Ay, kwa. Awanan ti tricycle aginatang mo, Lawrence. Inla ko dan. Anya? Uray ti motor aginatang mo para kin ni Rex. Nadadaal, iso nga addalaang ijay balay ang nakaparada. Amangan no aglatlati pay ket din ijay. Anya? Ani? Apay ngay abinay bay anda. Imparipirda ko tapos saan na sayang? Awan met nga rod kwarta apag pa-repair. Inikam ko man Manulaang met ngay ti repair na dayjay no bilang. Awanin maitid ko, tawan met kwarta, Lawrence. Nang kisay ka kumalatan iti urnong ta. Basit lang matagatad. Si kanton timang ted no adda kwartam. Sige, tadda pa'y papanak. Ne, papanamanan ngay, kasangsangput mulaan, ng pumanaw ka manan. Ay, Lawrence, baraw. Ang mga no adapay kwartam dita. Ikanak man iti uray sa nga ribulaang. Pangananuan nyo iti kwarta nanang. Rumwarak, mapanak man met agaliwaksay. Maburingak ngamin dito'y balay. At to'y nanang, anusan yun, tatalaga sa nga ribula ang tiadda dito'y bulsak. Ay na, agyaman ak unay barok. Talaga anagasat ti anak ko, anak asawa king ka. Ha? Iso anagasat kami met ta nakasaysaya at kaamanugang. God bless you more, Lawrence Barok. Naimbaglaangan, tanadanon ka pa'y dito'y balay, Manong Lawrence. Apay ka di Maris. Ay, kwa, dumawatak ko maiti kwartam. Ha? Dumawdawatak ngamin kini Manang Melanie. Angam ko na namot nga awan kwartana. Si kakano ti pagdawatak, Manong. Pangaramatam ay iti kwarta. Pagbayad ko laang matkid di iti sumangpot a parcel ko. Anya? Parcel matlagayam. Kunaklakid din no napatag ti pangaramatam. Ay kwa, napatagday jay, tausarak iji pagadalan, Manong. Mano ay ati ka sa pulam? 1,300, Manong. Oh, atoy. Ay na, agyaman ak unay, Manong Lawrence. Hulog ka talaga ng langit. Aldawan, ang amdi ka pailaang bumangon dita bakit? Apay aya, Lawrence. Amumot anaglamin ti panawon. Masadutak pa'y abumangon. Anya? Ani, aldawan, kasanong ngay ti kanan tayo? Sapay mabisin akon. Ay kat agluto ka ditan ano magagat kang agluto. Ngam numasadot ka, di agorder ka laangan. Anya? Kat kasanong dagiti nagado amain nawa ni di kusina. Nagado pa iti malabaan. Nakasalang iti washing machine. Asino nga iti mga ramid kadagijay?
bayam di tatawagak ni Maris. Isuntun ti umay mangyurnos. Anya? Isuntumat ti umay agluto. Di nakdisturbon tani. Napuyatanak. Kayat ko pa'y ti maturog. Ang Melanie. Ay na di nakdisturbon ko na. Alala, rumor kan dito'y sila ta ituloy ko ti maturog. Dito'y kaditi balay ni Melanie Tolentino. Uwan, madam. Anya ti masapol iti asawak. Nukasta, si kakayam ti asawa na. Nasaya at matanagawid kan. Ha? Ibagam ijay asawam, tasinaan nan ti asawak. Tano saan? Mapilitanak amang idarom kadakwada. Anya? Ne, anya ti kaya ti asawan, madam. Kabit ti asawak ti asawam. Saan lang aday ta? Kukwartaan pa'y ti asawam ti asawak. Anya? Iso abagbag am jay asawam. Sakbay amaladaw ti amin. Ayan dagiti impaw-paw it ko a kwarta, Melanie. Ha? Sa dino tinang ipanam iti kwarta. Sa dino? Ay kwa. Aday ti bangko lakay. Ulbod! Ha? Kagap-gapok lang iti bangko. Ipakwentak kumano-mano amin ang ti unong ta. Ngam awan mo't gaya man nagyan iti account ko. Ay kwa, Lawrence. Isublim kanyak ti ATM ko. Agraman ti pasbuk ko. Awanan ka iti bain. Kalpasan ti panagsakripisyo iti balasiw tao. Daytoy lang gayam ti subad mo kanyak. Lawrence. Liniputan naklangarutan. Ginastos mo pa'y amin dagiti impaw-paw it ko a kwarta. Inaraman mo pa'y ti kunak nga urnungan ta. Para ko maiti pa nagkolehiyo ti anak ta. Lawrence. Ala! Alaam amin nakagawaam dito'y balay. Kat pumanaw kan! Alaam amin nakagawaam! Awan pulos ibatim, tadyak kayat nga damabati at pakalaglag ipakan ka. Sorry, Lawrence. Jakon kaya tadanggan pa iti ibagam. Basta pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita pa'y kanyak. Panaw! Hana, Apay, Mami. alaam amin abadong. Kat ikargam iti traveling bag. Darasam. Sa dino ti papananta, Mami. Basta agunay kan. Awanin ti adupay asao. Alan, kartingam ti agunay. Sa dino ngamin ayat ti papananta, Mami. Apay ay adagulit ka. Papapanawon natan ti amam. Iso apo manawtan. Agawid tan ijay ayan dalolang. Diyak kayat, Mami. Agbatiak dito ayan ni Daddy. Anya. Di mo pilitin ti anak ta. No di na kaya ti sumurot ka, Melanie. Daddy! Bayam ta ni mamim laang ti pumanaw anak ko. Hangam no kayat mo ti sumurot ko, ana. Adakan ka. Saan ka matapilitin nga agbati no di mo kayat? Nagsakit nanang. Nagsakit ti kastoy nga inaramit ti asawa kanyak. Nudyak pa'y nagbakasyon. Ang mga nudyak pa'y lamaamuan dagiti kalukwan nga aramit na. Ay, Lawrence, anak ko. Di nalapin ang panunod. Apag banbanugak ti tunggal sentimo abroad. Inpay ko amin ang kabalak. Tapno maitid ko ti kasapulan da. Ngam kaslaawan lang kan ko na. No nagdardara sudos kanto mo ngamin iti, anak ko. Di kamot ngamin dimngeg kadagiti pamagbagami kin ni tatang mo. Pakawanan da ko mananang. Sorry no nagbalinak asukir. Sorry no jak dimngeg iti kada kayo. Nagbalinak abulsak. Gapo iti nalaos a panagayat ko kini Melanie. Nadlaw mi idin kin ni tatang mo. Nga da sa bali nga ugali ni Melanie. Angam impilit yumatlat ta tinagkalaysa. Kasano? Kat masikugmat ngaminan iti. Ti amok ka, kat nasingpet ti pamilyana. Tay sumat impakpakita da itinapan kami nagpasyar ijay lugar da. Nasingpet da. Taamuda nga adda mapakinabangan da kan ka.
Amuda nga agabrod ka manen. Ngem dagiti tattao anasing petlaeng no adda maalat aken ka. Ngem no awanen apaan da kanto meten. Si kanton ti agbalin adakes anak ko. Wen nga rod nanang. Kasta ti pamilya ti asawak. Hut-hutera. At least, si kan mismo ti nakaduktal. Angam anya ngay nga rod, adda di tanday ta. Napasama kan. Isu asangwom nga rod. Kat aklonom ti amin. Talaga siguro aday tamot ti naituting agasat mo, anak ko. Nalapit kasta nanang. Kat anya ngay ti planom ita. Agsubliak pa hiya Saudi nanang. Palpasik lang ti kontratak. Sa akto meten ag for good. Iti kasta, makadanak ti anak ko. Ay katwan mayat day ta a plano, anak ko. Da kayo pailahan ko matimang kadwa kinihana. Kabayatan ti kaawan ko. Awan parikot iti dayta, anak ko. Siya kun ti makaam mo iti anak mo. Kat inton agsubli ka, agan anad ka itaywan. Di mo liplipatan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Kiddawam akan ayon ti panarabay na, iti amin nga aram item, anak ko. Kalpasan ti kontratak iji Saudi nagawid akon dito'y Pilipinas. Ket nangabarwanan kami iti anak ko. Ita, balasangan ni Hana, addan iti kolehyo. Nanakam nga ubing, na respeto, responsable kan ammuna nga ikan iti patag dagiti nagbanbanugak. Ket iti uray na minsan, jak nangeg a nagdamag daytoy may papan iti inana. Nalabit nga ammunan ti sungbat. Aging gaita nasakit payla ang tinakam ko tunggal malagip ko ti inaramid ti asawak. Regular idi ti panagpawit ko kenkwana iti kwarta. Kastamatan kadagiti chocolates ken dilata. Banag adyak na aramid iti mismo a pamilyak. Panagriknak idi ket inaramid dak abangko. Ngam amok iti bagik anabakbak nangak ita. Saan nga iti kwarta no di ket gapo ta adda anak ko anap-nap no iti arapaap. Nagaget, naanos, ken ammuna amangilala kanyak. Kang runaan iti amin, di nakpinanawan nga amana. Daytoy man tipadas ko adyak to polos malipatan, to'y pagayam mo, Lawrence. Ken ka pagayam Lawrence. Tunggal maysa kadatayo kat adama ko na anaituding agasat. Anyangay nga rod pagayam ko. Day tamat siguro ti makuna agasat mo anagpamilya. Ngam kiti, dayawak unay dagiti ama akasken ka. Amuda a panunutan ti masakbayan dagiti anak da. Amuda nga agsakripisyo para iti anak da. Alakat itultuloy mo nga rod timang suporta ken mangi-guide iti anak mo, kabayatan ti panagadal na. Patsyak nga isuntumet timang tulong, ken mangaywan ken ka inton agsalog tumeten ti pigsam. Alakastan pagayam Lawrence, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.
Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita, kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Freda. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kayat kumanpay nga idanon tinabara apanang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nangro na unay dito'y programam alagip ti napalabas. Naawi sakmet a nagsurat tapno innak ibinglay to'y pakasaritaan ti biagmi nga agasawa bareng kunak no makaibati met iti adal nangro na kadagiti pada ti asawak anaimot wenno napaidam. No apay anakunak ti kastoy palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man dagiti pasamak. Panagko na kat umdas meten ti ornong tangag patakdar iti bukod ta balay, bakay? Jakla ang amo alakay. Ang mabalin mat siguro nga agpaiso. Wen, tasaan matadakkel a balay ti ipatakder ta no bilang? Wan matkit di alakay. Nasaysaya at matlaang no lumasintan. Narigat ngamin kat ti makikabkab balay. Unay kalakit din ay alan. Okay lang ang matkadana ng kantatang. Nga uray dito'y tapay lang ang balay nga agnaad. Okay laeng kadakwada. Ngam no siya. Saan nga okay, Freda? Ha? Anya ti kayat mo asawan lakay. Ay, basta. Diyak kayat ti makikabkab balay laeng, Freda. Isong agpatakdertan iti bukod ta balay. Tapno lumasin tamaten. Nakababain met kadagiti dadakkel mo. No makinana takit din kadakwada iti agnanayon. Malmalpas ba't gaya man ti papaaramid yo ang balayo, anak ko? Wala nang. Iso arugrug yan mi meten ati agibunag kadagiti kagawaan mi. Ay katwan Sana balay ta mabiitan day ta amalpas. Wala nang. Tilaangan balkon ti saan pa'y analpas. No apay mat ngamin nga aggaganat kayo alumasin, anak ko. Kano na kami lang kanitatang yoy jay balay. Di katawan ton kadwamay, ton pumanaw kayaon. Jak man amo kinialan nanang. Kila at matlatan ti panangibaga nang agipatakder kami iti bukod mi abalay. Sa bagay, may mayat matkit di nga agpaiso, no lumasin kayon, anak ko. Una nang, saan na bale? Taga-asidag tayo matlaang. Saan kami mat nga adayo unay? Agkakaaruba tayo latta, nanang. Lakay, ada ni tatang. Apay ka no nga imalatiw ni tatang mo? Umay na kanubuludan ti barenam. Ada kanubiit barinaan na iti balay. Ay saan? Ang mga no madadaol? Ha? Gimatangak tapno adda usarag. Saan ket atapno adda buluden da? Alan? Ibagam ato gumatang damat iti gamit da. Iti kasta, adda usaran na. Sana bulod a bulod. Anya nga rod ti ibagak ni tatang. Amangan no agpasugnod no ibagak adi mo kayat nga ipabulod. Ay kat ibagam anadadaol. Anya? Ang... Basta ibagam anadadaol. Di pa ilang amin gumatang iti bukod na agamit. Tapno saan abumulod-bulod. Sohon kon! Ay, amo kon ti makagapaw no apay nga agganat alumasin jay manugang tabakait. Anya ngay kumati makagapula kay. Emote. Nay, apay mo't anak ko nam tikasta din siya. Wen tadi na kaya ti agpabulod. Nay,
Anya ti kayat mo asawan lakay. Napanak ijay balay da itay. Mapan ko kumabulodan ti barena na. Ngam di nakit din impabulod. Salpag da ijay lalaki. Ay kagumatang ka ngamin iti bukod mo abarena. Iti kasta, saan ka abulod-abulod? Isu nga ron aya kimatang. Tamok nga dati manugang ta apagbuludak. Aday ta ka man ako na kondensyo. Apay, gaputa manugang mon, buludem met amin na nakayat mau. Ay katuan Asawa nga ron dyan anak ta. Di kasla anak ta matain. Ay na, di mo amo ti ugali dya manugang ta. Iso adi ka bulod-abulod kenkwana ta nakababaen. Ay, no amok lakuma nga imot na dyan nga alan. Diyak lakuman imanugot nga ikasar na ti anak ta. Densyo, Di pa'y lagbalin nga uwak na dyan nga alan. ay unay kan densyo. Lakayan ka man ako nakon. Hey, puno mate, masuro na ka talaga. Nagpintas metten to'y sabsabong anak kapaso dito'y sango ti balayo anak kaw. Nangalaan nyo nga iti daytoy. Ginatang ni Alan ije kabang-ibang nga ili day tananang. Ay na, nagpintas metten. Kasla kayat kumat ti mangala. Ay, mabalin nga ta timang purseng. Imbaglaan nga imulak maidya balay. Ay Ay, sana mabalin, nanang. lakay. Kalalak pa ilaan. Pursingin yon. Di kat matay matan day taasabong no pursingin nyo kiti. Ay, basit laeng matbarok. Diyay laeng masaringet. No kunak asaan? Saan? Nangina day taasabong. No kayat yun. Di gumatang kayong mat. Alan, saan kumamot? Ay na, narigat ti agnamnam ay laptaan. Awan aasenson ti biyag, no di tay amo ti agagawa. Sabong laeng mati daw-dawatak barok. Ngam tila mo ibagbagamaon. Ay kat, adamat kada kayon amangawat iti ibagbagak nanang. No kayat yo ti kasta a klase ti sabong. Ay kat, in kayong mat gumatang tapno adda i-display yo iti arubayan yo. Saan kat aday talaang mangnamnam ay nga agdaw-dawat ti arambidan nyo? Lakay, intaman mat makimisa. Manaktaklaang day tam misa-misa. Isuntong lang nga managbasol tayo amin na paso. Isungarod ama pantamat makimisa. Iti Bakit? kasta. Ado ti amok aman na kimisa. Ngam nagalas mo ti aramida. Kundi dumog, kundi kidamda iti unag ti simbaan. Ngam inton nakaruwardan. Ay, apo, chismis mo't lang ti aramidan da. Ay, kat isuda Sabali dalakay, sabali tamot. Oh, masadutak amapan makimisa. Isumot lang nga iso. Alan, Apay, masapul aya amapan kapay laeng ija simbaan ket mabalin mo mati agkararag dito'y balay. malang, no di mo kayat ti umay, siyak lang arudan ti mapan. Diyak kayat ti agliway, amapan makimisa. Bakit? Agsagana ka. Tagawid taman mo't ijay balay intun bigan. Itaman pa'y analagip mo ti agawid ijay lugaryo, lakay. Wen, kasangay ka no ti inaudi nga anak ni Manong Arman. Agpartida ka no iti kalding. Iso ako nak, nga agawid tamat ijay balay. Ay katwan intayo mat umiliw ijay ayan nyo. Wen bakit? Mapantangarod agpalingki iti kasta adamat isang putta. Ay saanan. Agpasken da nga rod. Di ado ti makan ni Jay. Ngam sa bali latamat adamat isang putta, lakay. Anya nga'y kumamot isang peta. Isungarod ako nak amapantag palingki. Tamang kita ta iti mabalinta nga iyawid. Sige. Agrobot ka nga roden. Tamapanta ijay palengke. Bakit? Oops. Apay dagiti lakay. Inruar mo mat iti bodega dagiti saan ang maus-usar akagawaam. Wen. Kit-kita nga rod. Numabalin pa'y amausar. An-anwam ngay dagita kat adamat dagiti baro akagawaam.
Iyawid tanto, into na agawid tamanan ija balay. Imbag lang nga usaran da ija balay. No pamilyak tag kasapulan. Iimot na. No pamilyan. Saan mo? Una yung tiasawak. At dan samot agpaiso imot na. Ay bakit? Kita man dito eh. Kita man numabalin pa'y amausar. Sayang met. Ay ikwa. Nan kita agman. Kaslamayat pa'y mat ngagpaiso. Wen, mayat pa'y da kita. Jak unay na usar. Iso asigurado ang napintas pa'y da ita. Ilasin mo man dita. Ta iyawid tanto, ija balay. Nagsweldo ka din lang ay. Wen, apay aya. Naibusan ti mausar ija kusina. Ikan naktuman iti pagpalingkik. Taagudo ngak inton bigat. Ilistam dagiti magatang. Tasyakton ti mapan makityanda. Awan aya trabahom inton bigat lakay. Adda ah. Kat, sako nam asikat ti makitsenda. Kat inton malpas ah. Anya? Amangan ngamin, no tila manen gat-gatangam no itid ko kan katikwarta. Ha? Masapul nga agtipid ta. Tanay, nangina aminan ang magatang ita. Ay kat mangamong ka. Si kangarudan ti makaam mo amapan agpalingki. Alan. Ingka man pa'y buludan ti wasay datatang makit. Ne, apay. An-anom ti wasay lakay. Ay katusara ka. Nangina ti gasolita. Iso anapanak na ngayo. Medyo dadakkal nga mindagidya akayo. Iso ang masapul ko ti wasay. Tapno mabalsig ko. Mabiit lang nga rod, tamapanak ije balay da tatang, bareng adawasay da. Una, ngamne. Mabiit ka lang ha. Saan ka man nagbaybayag ijay? Wen, unay kalakit din, aya. Mala. Mapan ka nga ruden. Tapno makasubli ka madlaang nga dagos. Sa dino ti ayan ni tatang nanang? Awan ni tatang mo, anak ko, napanidya bangkag. Apay ka, day. Buludak kumatiwasay yun, nanang. Ingka kitaan ni bodega, anak ko. Ang mga nadala ang ijay. Ay niya ti bagbagam amapan nakita ni ti bodega sonya. Nasaya at mat, tasimang patkan din siya. Agmano ang tatang? Ay, kasya nakatijos anak ko. Apay gada ka dito'y balay. Umay nangarod ka no buludan tiwasay lakay. Un tatang, isublik matla ang adagos, apaman amalpas ni Alan ti agbalsig. Ay, pasensya ka na anak ko. Hanggang awan wasay may. Anya nga awan asasawam mat din siya. Kano inusar mo lang itay bigat ang nagbalsig iti kayaw. Ipagami dya asawam, tagumatang matitiwasay na. Iti kasta, saan nga umay agbulbulod? Ni tatang mo. Ala, gawit kan. Tawan ti may pabulod ko awasay. Ipagami dya na imot nga asawam, tanadadaal tiwasay may. Ay unay kamatan din siya. Apay matakas dya timba kami dya anak ta. Wala. Tapno agnakam na dya nga alan. Iti siyak ti bumulbulod di na kayat. Ita, damot lang gayam kasapulan na kadatao. Ha! Makita man ti kinaimot na. Ay na, nagalas ka ti ugali mon alaklakayan din siya. Gapot di na ka pinabuludan ide, di mo matan pabuludan kasta ka day. Una, tapno rik na ba tinarik na kita eh. Din siya. Kinapudno na nasakit tinakam ko, ididinak pinabuludan. Adan tulaang kasapulam kanya, kinunkunak itinakam ko. Wow, kita pimay suti kunak. Di mo ibaga nga gibalbalas ka. Kaslakastan abakait. Hangam, awan mat kastang intensyon ko kahit. Kaya't kulaang mat nga iparik na kenkwana, no kasano ti maimutan. Anya? Wan, kasta ti rumbang kadagiti imot abanugang. Hagyaman kiti takasta lang ti inaramid ko.
Saan ko alinaksid ang manugang? Hay, suron ka! Makadlawak sana, Freda. Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan, Alan. Tunggal ibaon ka amapan bumulo di jay ayan datatang. Puro awan mat. Ken puro nadadaal ti bagbagam. Ha? Agpudno ka man kanyak. Di naksamot kaya tapabulutan ni tatang mo. Anya? Ni, apay mat anak ko nam tikas talakay. Wan tatunggal ibaon ka amapan bumulod. Ket awan mat mabulod mo. Anya ngay nga rod, kat nairanamat anadadaal dagiti bulbuludem lakay. Di mon samot ibagbagakan kwa na dagiti bulbulodag. Ibagbagak mat alakay. Angam no di ka mapnak, di si kanti mapan bumulod kin ni tatang, bareng pabuludan na ka. Awan pa'y matdatatang kananang Manong Alan. Kasta ka di, Lani. Dandanimot kit din pangal daw Ang mga no paawid dan anagapo ija bangkag. Urayam labit idan Manong. Sige nga ro, Ipag. Anya ko mga minayat ibagam ken ni tatang Manong. Ay, at dalaan ko mabuludag, Ipag, Lani. Ay sus. Ang mga no di na kan pabuludan day jay Manong. Nangag ko nga minti pa nagsarsarita day di na minsan ken ni nanang. Rik na kanumat ti rik na ti saan ama pabuludan, Manong Alan. Anya? Iso ano siyak ti sika? Nasaysayat langan no agkid daw ka iti pamakawan ka ni tatang. No apay mat ngamin adi mo kayat apabuludan idi ni tatang Ay, kuha ngamin, Ipag. Amok mat kat anasayat ka atao, Manong Alan. Lani. Kastamat laang ni tatang. No nasayaat ka kenkwana, ad-adda nasayaat matken ka. Angam no saan ka nasayaat kenkwana, ay sos. Nakarkaro ti kinatangsit na Manong. Ken maysa, ni Manang Freda ti marigrigatan kada kayo. Isupi man ti maipipit iti sitwasyon. Tirigat na piman nga agpampanunot iti irason na kada kayo ken ni tatang. Ay, kastaya. Day tatipod no Manong. Iso asapay ko mataurnusin nyo matan tinagbaetan nyo ni tatang. Ipag. Saan anasaya at tikas na Manong? Uray ko mamat no saan kayo agkatugangan. Kapulaang ta saan nyo apinabuludan ti maysa ken maysa. Aginura kayon. Madingamin ti agim imot Manong Alan. May maysa tayo a pamilya. Taasawam ket nga rudan ni manang ko. Iso arumbang na laeng nga rod, ada tayo matlaeng ti agsisin nakit. Saan ket nga agpipin na sakit? Bakit? Pasensya ka la kumakanyakon. Iti anya lakay. Pasensya kan no nagbalinak nga imot kan ka. Kan iti pamilya. Aklo na ka nagbidutak. Kat sapay la kumatama pakawanak bakit? Ikarik. Saanan ang maulit dagiti nararamid ko iti kalabas. Maragsa ka nak, gaputan na kaamiris ka matlaangan lakay. Ang panag ko na, kat nasaysaya at siguro no kasaritam iti personal ni tatang. Uwan bakit? Ikarigatak asangwan ni tatang. Kananang mo. Iti kasta, makapagkidawak iti pamakawan kadakwada. Diakon kaya ti mapaidaman. Iso asa anak meten nga agpaidam. Bakit? Nabang-aran ti riknak, gapu iti kasjay nga inbaga ti asawak. Binagbagaak nga rod daytoy. Inbagaak dagiti jak kayat nga ugali na, ket kaasi na, naawatan nakmet. Ita, nagbalbaliwan ti asawak, agpinpin na bulod dametten ken ni tatang iti usarda. Nang runa kadagiti usaranda nga agkarpintero. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti ingka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Freda. Ken ka pagayam, Freda. Kunada nga rudan, di mo aramidan iti padam a tao, ti di mo kayat nga aramidan damatken ka.
Kasta ti kayarigan to'y padas mo pagayam ko. Saan anasaya at ti agbalin anapaida wenno naimot. Taamangan no si kanto ti agkasapulan, kat paidaman wenno imutan da kantumet kat agsakit tinakam mo. Nasaya at met ta nakaamiris matlaang ti asawam kat nagbaliwan. Sapay kumata agnanayonan ti panagbaliw na kat dinan sublianan pa'y ti kinaimot na. Alakastan pagayam Freda, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.